RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màtí lèga 23 tø 23 ciq kèní 26 ciq hø tàì nø vdè pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m waí. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá shvrarì nvng Farisherì namaq nø mèhøp lúngnønge. Pàwálv́m wani namaqí nø gvrō shábv̀n gø, bv̀nzì bv̀nyv̀ng zvløm gø, shvnv́m dø írì gø, 10 wv́ng kèní tiqwv́ng lùng nø gvray kaq shvrúngnøng we dvrá lùng taq tété ring nø gvzà dvkvn we døngman dø dvràlv́m nvng dvsházālv́m nvng tǿngkv́mvm vrv́m we yarì svng nø rá namaqí mècv̄nnøng. Yadv́ng pv̀n gø dvgárì dø tiqdvchá cv̄nrà we íe. Tvrà shø̀lshú nemv̄nrì namaqe, shvmø̄ cøp svng nø ècíngnøng nø golawu svng nø rá ènánønge. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá shvrarì nvng Fariserì namaq nø mèhøp lúngnønge. Pàwálv́m wani namaq nø kùnggwingrì vtv́nglvp wa jøljøl wa zv́lròrì dø nàshv́mnønge. Inìgø namaq vdùng rv̄m nø vmumv̄m we nvng mvpnøt dvng nàdeqnønge. Farishe nemv̀nrìá kùnggwitrì vdùng yv́ng vzv̀ng shv̀nshv̀n wa èzv́l